Шупашкарти Иван Франко урамӗнчи 11-мӗш ҫурта тӗпрен юсаса пӗтернӗ. Кунта путвалсене те хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫак ӗҫсене тӗп юсав валли пуҫтаракан укҫапа пурнӑҫланӑ. Кӑҫал темиҫе ҫурта та ҫӗнетме май килнӗ. Апла пулин те паян та хӑшӗ-пӗри тӳлемелле-и тесе иккӗленет. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти ҫуртсен сӑнӗсем илемленме тытӑнчӗҫ. Ҫиелти илемлӗхе кашниех курать-ха. Путвалсем пирки кун пек калаймӑн. Ҫуртра пурӑнакансем унта анса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫапах та путвалти лару-тӑру ҫуртӑн пӗтӗмӗшле пахалӑхне витӗм кӳрет. Калӑпӑр, шыв пухӑнса тӑрсан ҫурт никӗсӗ ишӗлет. Иван Франко урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те ҫак шухӑшпа килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗпрен юсав ӗҫӗсем пуҫлансанах путвала йӗркене кӗртме ыйтнӑ. Ку ҫурт кивӗ. Ӑна 50-мӗш ҫулсенчен пӗрре те юсаман. Халӗ вара кунта кӗме те кӑмӑллӑ. Путвал урайӗпе маччине шыв кӗреймӗ. Ҫак ҫуртра путвала тирпейленисӗр пуҫне электропралуксене улӑштарнӑ. Халӗ вара газ тытӑмне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара республикӑра 8 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра план тӑрӑх 272 ҫуртра юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене тӳлемешкӗн фонд реформирования ЖКХран укҫа куҫарса панӑ. Унтан республиканский бюджетран, хула бюджетӗнчен, район бюджетӗнчен тоже укҫа куҫарса панӑ. Кивӗ ҫуртсене ҫӗнетмелли программа 30 ҫула тӑсӑлӗ. Унпа килӗшӳллӗн 5000 яхӑн ҫурта тӗпрен юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.